Kedamtang Arkoi niphai throksi arni Sodiya Higher Secondary School Playground, Sodiya along AJYCP Central Committee atum pen chepatirpi ponsi Nipli apharman 20 Biennial Conference kepaman pon along aluhi aman pen KSA tiripi amaiphu Thomson Rongpi aphan nangchopha pon ateng kachetongdun. Bangso amei along ASU General Secretary pen danglok Assam alongri arlo kaprek kaprek akhei ahamphang asong amaiphu kongchunbang atum pen sitame chetongdunsi bangso amei along ardi chipidun. Mei along KSA tiripi amaiphu Thomson Rongpi ahin pen lamthe kejaidun ke AJYCP asong ahin pen sitame Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman hemprek kehang mate Article 244A Constitutions of India within the state of Assam ateng pen kepachun ponji along nangcherap nangchetodun nangji pusi KSA tiripi amaiphu Thomson Rongpi pen pachini tekang. As you all might be aware that Karbi Anglong people have been demanding for the creation of autonomous state under Article 244A of the Constitution of India, a state within a state. I've urged Bangso along Karbi Lo Charli Asong tiripi adun maiphu Atur Sing Teron, rapchunbang Desoi Teron, Diphu District Committee rapchunbang Songja Tisso lapen Wellborn Phangcho atum chetongdunsi mei along ardi pidun. News Desk Report, Karbi Anglong Live.